Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. It's break time! Oh yes, happy, happy break time, kabarangay! Sabagay, di na sugad kakulop, ano, Vince, nga gisusulugi na gad la kakulop an uran, an sugad ini nga oras. At least yana, diri ura-ura. Nauran-uran, pero binabay, siring pa han mga lola. Binabay. So, otro, maupay nga kulop, welcome ha bukas na, abierto na nga aton break time table. Yana nga, ano yana nga adlaw, Vince? Tuesday, February 3. Yes. Febrero 3. Adi kami ngan hi Vince, an ato naman partner sa technical side, hira Chief Tech, Kuya Joey Policarpio, ngan hi Engineer didi ha Master Control, Kuya Alquin Baldonido of Taft. Kumusta kamo, mga suki, mga kabarangay? Di ak nakita kon pipira an early birds, pero welcome ha aton break time na dama. Sige, ay kita paglangan, ano, Vince? Kay interesting naman yana it aton iristorya, mahiunong han ngipon, tango. Yes. Kay ano daw la nga si topic yana, makakulop, Vince, an amon topic, hiunong han pahamot. Oo, pahamot, perfume. Mga marisyu, pag taga-perfume. Sige. Ay, ikaw ngay-an, Vince, ano an imo una nga pahamot? Pahamot? Johnson's ada. Ah, pareho kita. Johnson's cologne, ano? Neutral man la hiya, diri masing kanan boy or girl, ladies or men. Neutral la. Oh, fresh, ano, fresh an iya hamot. It nga kanan bag-o nga parigo, yes. Bagong ligo. So, yana. Sige. Kay ano daw la nga asya ini it aton topic, pagtangangipon naman. Pagtangatango. Kasi po, yana in National Dental Health Month. Yes. So, hello, maupay nga kulop, happy break time ha aton mga dentists. Yun. Ngan mga dental assistants. Ayan. Happy break time ha iyo. O, sige, ihatag na, Vince, an aton So, yadi, ano? Chika. Tat break time chika yana. Ano it di nim hingangalimtan nga kaagi pagtagasuol hit tango? Kadaan nga pagngiho, pagpa-dentist, basil, braces, et cetera. Ano it impili? Hataas it irong o maupay it ngipon? Ano yan eh? Nagkasabi ka hin basil. Wait, bangin nagsala an akon pag-type. Typo error. Kasiring ko, kaiba la adto nga imo iginpapakiana ha ak nga pagtaga-basil nga ingredient hiton marasa nga pasta. Ah, Baisil. Oh, Baisil. So, di ka maaram hit Baisil kun ano? Diri po. Baisil. An panahon ni iyo lola, ni im lola. Uso ta ira han 70s, ngada pa han 80s, may-ada pa nagpapa-Baisil. Iton ngani nga ginbubutngan hin gold it ira ngipon. Oo, it ira set of teeth dida, may mga dekorasyon nga gold talaga, uy, gold. Tara. Pagngingisi, nag-iinggat. Baa man da. Oo, wara ko kita. Kinita na po, may-ada danay silver. Ano kay babaron gold? So, iba la it nga braces, it ha iyo yana uso. Opo. Mahal it pagpa-brace, pero you don't need, I think, Yes. Di na, kaupay, gwapo nga set of teeth. Siring pa nga di, Gwapo nga smile. Hataas nit irong, maupay pa it ngipon. Yes, naman nag-unay talaga iya. Siyempre. Mapabaya kita, ano, mga titas dida, titos. Mapabaya kita, ano, Ate G, kan Vince. Para talaga pag-alang. Hataas talaga it kumpiyansa nga bata. Totoo na, may maebidensya. So, saludo kita dida. Pagtagasuol hit ngipon, hala, ano it imo hinumduman? Oh, tak hinumduman ini. Damo ini tak hinumduman hit elementary. Pagsusuil hit ngipon, grade ano daw lakat, ano, mga grade 4, Grade 4, yun, grade 4, yak dama. Grade 4 or grade 5. Tara, kay anak baby tooth, tigawas pa man la. Tapos may-ada ako, ano, Diri wisdom tooth? Ano daw la ato? An, didi pa po, an, Oo, didi, wisdom na la it. Wisdom na it baby, didi. Baby, diferente. Oo. Pero parang nahipaparte pa man adi niya hit kanan, niupod pa niya hit pag, ano tawag hit, pag, like, paglalagas hit im baby tooth. Oh my God. Parang suga hit, opo. Ako, wara nakasaliw niya na akon didi, han grade 4 or first year high school, so, hit. Wara niya kasaliw ni. Wara natuboi. Usa. Ano akon hat, kay nagsisinuol. Nahihibang na ngay-an kay tigkaon man kat hin chocolate hadto, gihilig hin chocolate, baa man daw. Sanglit, ta kay an akon ngay-an teacher han grade 4, an mathematics teacher ko, hi Ma'am Aloha. Hi, Ma'am Aloha. Ma'am Aloha, happy break time ngada ha pilot. Nagbabaligya hin chocolate nga tag singko. Ano daw? Ta kay kada period niya, sige nakkaon hin chocolate. Sanglit, mga third quarter na ada at nagsisinuol na an ak ngipon. Baa man dadanay at may-ada at nag-uuraw ak kay dara han suol han ak ngipon, nangutngut man. Talaga. Naabot nga diha ulo. Oo, di mairilob talaga. So, sanglit, tawag ko largo kan mama, "Mama, sundo ak ngadi, suga-sugad hin." Oo, ta kay diri man pwede pagngihoon diretso hin masuol. Bawal pangihoon hin masuol pa kay parang magdidinugo kuno it hiya, sugad hit. So, siya na maat, kinadto kami kan Doktora Sadak. Ayan, dinhi, aton neighbor. Yes, dinhi it aton may gasoline station. Dida naman kami hit nagpa-check up kan doktora. Siring naman ni Doc nga after 1 week pa kuno it or sugad hit, after 5 days, kay nagsisinuol pa kuno. Mabalik na la kuno kamo. Ano, matinagan ka hin pampakalma? Waray. Ah, wara. Basta inilob na la. Inilob na la. Siya, siste, ano? Iilobon talaga. Hi ako na masugad hit na mga grade 4, grade 5, grade 6, sugad hiton. Basta nauli gad ama ak, tapos pag-uuli ha balay, asya man la reklamo, tas pag-inuraw, nagdidinuyan an tag-iinuraw, masuol talaga. Pero may-ada hat mga iginpapatumar, sugad han paracetamol, kuan ngani it nga lasuna. Lasuna. Iginpapaugom, ambot ano at pagpaliga gad la ada, di man nahuhuwas. Sul. O, an pagtaga-dentist naman, hala. Ikaw anay, an una nga pag-, Dentist. Ah, asya na. Dida kan doktora. Doktora Sadak. Oo. So, binalik kami ngadto, ano, after 1 week. Tas didto, parang gihadluki ak, ano. Siyempre, kay first time ko, hala, anak, magpapangiho. Oo, may-ada injection. Oo, makaharadlok. Kay ginihinadlok ko nak nira ate, kay parang hadto da mga time, hi ate, tinubuan han iya wisdom tooth. So, parang ginngiho da maat. Parang ano, siring, nauna hiya. So, eksperyensyado na hiya. Ginhinadlok ka na ma. Ginhinadlok ko na mak nira. Hala, kuno, kay gidadako kuno it nga syringe, kuno, it itutusok kuno hit im gilagid, hit im gums. Kanan anesthesia kuno. Ba, nga nahadlok na ak. Ba, man daw anak, mama, anak. Di na galak magpapangiho nga anak. Iilubon ko na lain. Ano ba? Ay, diri man pwede. Asya na, ano? Tinuruko ka na han dental. Ginpipinakiistoryahan na mak ni Doktora Sadak kay para magsangkay met hira it akon auntie, like, mag-friends-friends hira. So, ginpipinakiistoryahan na mak niya, chika-chika kami. Tas waray ak sasabot, ini-injikan na ngay-an ak. Asya na. Siyempre, like, tinatahoban mga di. Tas masiring ka la ngadto. Makulaw ka la dida han Itututok ha im it light. Ini-injikan na ngay-an ak. Tara nga wara nak abat. Hasta nga nahuman na la. Kaupay. Yehey, kaupay naman ni doktora. Yes. Siya ko na maiba. Ngadto pa ha Catbalogan. Pero an before pa hiton nga panhi-Catbalogan, dida la anay ha school, ha Elementarya Dolores. Nagkakatago kami, usa ka natago. May-ada dentist nga nakadto pangiho. Nakakauli, di oras. So, han first year na ak ada, una, dida ha Can-avid, kay an Doctor Lazara. Upod ko an ak auntie. Tas nganhi ha Borongan da man, nahiagom dumag dinhi kan Doctor Araba. Tas ngadto ha Catbalogan. Maupay ko Catbalogan kay sugad feeling ko syudad na, di ba? Oo. May pagkasinihan. I was after the sinihan. Nga han mga prutas nga wara ha Dolores, ug han Chico, kadamo didto ha Catbalogan. Oh, mahilig man ak hit prutas, unob ko la nga. So, asya an akon incentive, dida han akon hunahuna. Diri pagpangiho. Diri pagpangiho, kay gihahadlok kay makan pagpangiho. Kasi may-ada ko, prior hat, may-ada ko eksperyensya nga gisusuoli nga, pero nakunot, may-ada nahibilin didto nga root. Didto, asya nga nagdinugo. Wara na kami balik ngadto, ngadto na hin iba. Asya na, nagpa-Catbalogan na kami. Pero natanggal hiya, no? Ano, yes, kuan? Pero adu, yana ak ura, nga. Ta kay maupay na la buotan da man an doktor. An doktora. Opo. So, uy, may nadidi hit aton Comsec. Sige nga. Damo na nga di. Oo. Uy, magandang hapon. Grafil Myra. Miss Misay. Dida ha HK. Didto naman ha London. Hi, Chi Park. Gandang morning. Aga didto ha London. Sige, imo na. Dida baybay. Ate Leonila. Happy break time na naman ha iyo, Ate Ruth. Yun. Adi naman hi Tita Mylene. Welcome back, Vince. Happy break time, everyone. Ate, may-ada masagarat. Masagarat? Masagarat kuno. Oh, sige. Take note, engineer. Paki-adjust. Nga next, didto ha London. Kuya G Park. Ate iton, ate. Oh, ate. Sorry, sorry. Diri ak nakakapag-watch ha iyo kay nagpapagaling pa rin po ako. Oo, na-hospitalize in hi Ate G. Naoperahan ak ha apdo ug ha gallbladder. Tinanggal hiyan. Almost 2 weeks pala, kaya pahinga ulit. Yun, blessed. God bless you. God bless you. Maupay. Ay, okay, di na. God bless you, G. Get well. Ngan molars. Yun, asya na, molars. Bagang. Kung baga sa Tagalog, masakit yung pinakadulong bagang pag tumutubo og lumalabas siya. They called it impacted wisdom tooth. May-ada ngay-an word dida, impacted. Yes, kay parang may-ada kasi tiya danay instances nga it pagtubo, diri ti paigbaw. Ay, oo. Parang nakiling ta ako. Nakiling. Nakiling ta ako. Dinidiretso niya it imo, parang dinhi mid-molars. Didi parang sinisiring ngadto. Idinuduso. Asya nga di na sino, waray na tuboi an iya anyaw. Asya it nga parang it nga gigsisiili, asya it iya tinatanggal it hiya. I see. Takay. Thank you, Miss G. Yun, hi Ate Jennifer, nagkakalaw. Oo, happy break time, Ate Jennifer. Oo, ngan hasulat hi Kagawad Mirna Clarito Palines. Yun, hello po, good afternoon. Happy break time ha iyo, Ate Ruth ngan Vince. Malamig na panahon, adi na kami na-duty naman ni Kagawad Annalyn. Hanggang alas 4, wara merienda ni nanay. Damo nga salamat. Hirot kita ngatanan. Oo, hirot kita ngatanan. Yun. Mauran-uran, pero hinuraw-huraw na, ano yan, opo, ano, hinuraw-huraw na. Oo. Adi pa hin istorya ni Ate G. Yun. Oo, kay kuan ini hiya. Ada ini, ha, basta, asya ini line of work ni Ate G didto ha London. Parang adi hit kuan, hit dentistry. Ha, basta medicine, ha, medicine. Di la sure kon ano nga linya. Yun. Sige. One of the most painful type of pain, toothache. Unbearable talaga siya 'cause it radiates to the brain. Oo, asya ngay-an, kay harani ha utak, ano? Asya, pati nga didto ha padapa, inaabot. Ba, nakakapanluya. Talaga. Oo, ta kay di ka pwede paglibangan hin kun ano nga marasa nga pagkaon, kay di ka makakakaon hin tuhay ka masuelman. Masuelman. Ada pa? Yun, hi Ate Myra. Maganda po tayong lahat sa hapon. Oo, sa gabi, bahala na. Pero sulay ba nga, no? Oo, Vince, ano? Ano tawag ini? Ano ka na't ginhihimo nga nagsusuil an ak tango, tapos diri pa pwede magpangiho. Inin kun hain nga side, kun adi hit right side, asya nak gin-uulon han ulonan. Oo, idinuduon. Oo, idinuduon. Ba, nangungudyot ak danay. So far, ay, kuya, hi Ate G. Nakita kan Kuya Piping didto hit monitor. Sige, Ate G, basaha, Vince. Di. So far, hindi naman ako takot sa dentist. For at the young age, mga 7 or 8 years old, lagi kami ipinapa-check up nira nanay ha dentista regarding our teeth or dental care system. Okay. Oh, pait in papahiara. Okay, an aton oras. Please, Vince, time check anay kita. Hindi, 23 minutos makalipas an alas 3. Oh, ilistuhi ka na mag-oras, ha, Binisaya. Siyempre. Okay, ngadto kita han aton syahan nga pahalipay. Ala, aton kitaon an syahan dida. Ay, oo, naka-ready na hi Engineer Kuya Alquin. Hi Kuya Piping, cha-cha number. Yun. Hi, MJ and Kuya Piping. Kumusta an lovebirds? Okay, take it away, Kuya Alquin. Supporting kami. Thank you, balita, Kuya Piping Kuliko. Aton gwapo nga masur ha Baybay Boulevard Massage Clinic. Kamusta kamo dida? Naka-duty? Okay, Vince, natikadamo la didi. So, focus ka dida, ano, ha Comsec, ako naman didi hit ilarom na madam hit akon timeline. Ay, oo. Dida ngay-an ini han timeline ko. Han akon igin-post. Opo. So, sige. Dida ha Comsec, ada hi Ate Mylene, may istorya. Opo, ini, may istorya ni Ate Mylene. Ini. Nahinumdom la ak kan nanay, kuno. Han bata pa ak, kaupay ko at pagkinulawan kan Nanay Tango nga may baysil. Oy! Nasiring naman an huna-huna pag ako in nagkatrabaho, magsusugad ak hit. Magpapabaysil. Niyan pagburod niya kan bunso, ta kay bugas ak iya ginlihian, yun. Nagkinaon hin hilaw nga bugas. Naubos an iya tango. Oo. Bahala, ah. Dara han pagkinaon han bugas, nakasiring ma ak, di na la ak hit nanay. Fake man ngay-an ta im tango. Maupay na la kay matibay ak tango nga da yana maluoy, natural pa. Oh, ayan. Yun. Thank you, han baysil. Yes. Kumusta, Nay Aning, dida ha, ada hiya ha Bonghon o ha bungto, ha Dolores? Thank you, Ate Mylene, an istorya. Hi Bayng Jennifer naman. Edi, Ate Jennifer, Ate Ruth at Kuya Vince, sa mga dentista ngayong Pebrero, sa pagtanggal ng ngipin, kagaya ng Colgate at Close-Up. O, gumamit ng toothpaste. Yes. Nag-loading ak han toothpaste. Oh, nagbabalik hi Ate G Park. Yun. Dental care is very important because dental caries or sirang mga ngipin can cause heart problem, specifically valvular heart disease and the rheumatic heart disease dahil sa bacterial pathogens na sumasama at nalulunok through saliva ug laway. Oo. Kaya very important ang dental hygiene and care. Ayan. So, kinahanglan ha mga bata pa, ginpapa-toothbrush. Ngan gintututdoan hit proper, ano, nga pag, gintutdoan ka ni doktora. Opo. Di ba? Tama nga pag, bisan ngani kami nga mga tigurang, gintututdoan la it gihap hit mga dentista. Nasiring man hi Doc. Ano hiya? Pagkanta kuno hin duha nga happy birthday habang nagtu-toothbrush ka. Asya naman it anak ginsinunod. Katapos, kahuman kuno nim pag-toothbrush, ayaw kuno pagbabanlaw. Ayaw kuno babanlawi hin tubig. Asya it an iya kanakan han una. Pero yana, parang pwede na. Ah, okay. So, ginamamali an akon. Kay di ba, pakakakuan ta, pakaka-toothbrush, inom, tapos. Pero maupay ko la at han una, han nasiring pa hi Doc nga ayaw la anay babanlaw. Kay matam-is kuman toothpaste. Siya na. So, di ba, may-ada hit istorya ak ni Lola. Han panahon han Amerikano. Uy, naabot hi Lola han panahon han mga Mika. Parang bata na, bata pa hi Lola, pero bata pa. May na niya hinumduman. May na niya hinumduman. Parang gin-iistoryahon na dama ha iya han iya nanay. Ah, okay. Hi Apoy Gari. Yun. Istorya ak ni Lola, han panahon kuno han nagdaeg an Amerikano han Hapon. Oo. Bali, nagkabaya na kuno an Hapon. An Amerikano naman, an nakanhi na. Katapos naman kuno, an iya tatay kuno, hi Lolo Arsi na. Parang kinadto hira ha Guiuan. Kay didto man kuno an base han mga Amerikano. An base han mga Amerikano. Asya nga damo it maghusay didto ha Guiuan, kay nalahian. Nga hin mga Russians pa. Okay, sige. Pero kuno, an ira kuno it pagkadto. Nasulod na ha gawas. Nasulod na naman, nasulod na naman yana ha gawas, ano? Nasulod it uran yana. Okay. An ira it pagkadto, diri land trip. Parang nagbaluto la hira ngadto ha Guiuan. Oo. Pagdating naman kuno nira didto, largo it hira nga parang ano tawag it, nagtre-trade hin mga gamit. Oo. Oo, barter. Barter. So, gahit, asya it an tawag. Balyuay. Balyuay gamit. Hi Lolo naman, an iya sapatos, iya ginbalyo, iya, karuyag niya ibalyo hin something nga tikang han mga Amerikano. Oo. An iginhatag naman it han mga Amerikano ha iya. Pustiso? toothpaste. Ah, basi ko Bahala to. Pustiso. Maabaw. Toothpaste ngay-an. Toothpaste, Colgate. Dako pa daman. Oo, family size. Family size nga Colgate. Katima naman, kay di man hira maaram kun ano an toothpaste. Ay, hadto. Hadto, waray pa man toothpaste. Maaram ka, kuan na tan ira, in nga, urog han tiyempo gera. In nga bunga hit palmera, bunga it ngaran dinhi ha at. It iya hit bunga, ginhihimo it, ano it iya, pinarot. Fibers. Oh, it fibers, ginhihimo nga toothbrush. Nga hin asin nama. O di kaya apog. Siya it an toothpaste. So, ano, balik kita? Oo. Gin-ano naman nira an toothpaste? Eh, di man hira maaram, di man hira maaram han Colgate, ano? Ata, gin-lotion. Tara. Magdradre man kita an mga pani. Pag-abri hinira, tinadihan. Ba kuno matam-is kuno. Tutulo man hira, tutulo. Palaman. Ba kuno, padi matam-is kuno, padi matam-is. Hala kuno, patadiha kuno ak. Atara nga ira it naubos it nga toothpaste, kagasi nira, sira. Ira naman pinadisan hin luto. Ngada han pakauli, naubos nira an toothpaste. Ahay. Ba. Maupay, Vince, mag-istorya. May tinago nga talent, ha? Katapos, may dapit isa nga istorya. Oo, may dapit isa nga istorya ha ak ni Lola. Oh. Pero diri na pagtaga toothpaste. Ano naman? Sapatos na. Oo. Sapatos, ano? An Amerikano, diri na an Pinoy an nagtuturi hin makukuan. Ibaralyo. Oo. An Amerikano na. An karuyag, an side na han mika, kun ano niya karuyag makuha, ha? An Amerikano, may dara nga sapatos. Pero, nga duha tuo. Nga duha tuo. Iya na may igin-inuwat an isa nga Pilipino. Parang iginbalyo ha iya kay mga yahong. Ay, oo. An Pilipino, an mga Pilipino an nagbalyo hin yahong. An iginbalyo ha iya han Amerikano, an sapatos na. Ta kay di maaram mag-in-English. Oh. Nabaya na an Amerikano. Dara-dara na an mga yahong nga iginbalyo. Nalanat naman Pilipino, kaduduha, mga duha matuo an sapatos. Oh, hey, Joe! Joe, kuno, Joe, Joe! Oh. It's all right, kuno. Yes, kuno ngani Joe. All right, it's all right, kuno. Joe, kuno, no, kuno, all right, all right. Nasing naman, kano, no, kuno, it's all right, kuno, it's all right. It's okay. Ba man daw. Ba, ay, na, Vince. Oh, ano? Kuya Joey Cebrero, basahan na ni da, Vince. Edi, speaking of Joe. Adi, edi, Joey. Kuya Joe. Maupay nga kulop, pa-shout out kami ha kan Abid. Hello, happy break time. Happy break time. Abid. Wow, Kuya Piting artista na, nasing hi Kuya Sam Alagabya. Ngan, oy, oh, kuan gud ni Miss Myra, an aton tukar, an kan Kuya Piping, thumbs up talaga. Ngan, Kuya Sam, shout out didi ha City Pop, Kuya Bensoy. Ayan. Hello, didi ha City Population Shout out nila, City Population Office. Parang malain kuno it audio. Sige, kuan dida ni Kuya Alquin. Kun hahain iton nga problem. Tech side. Tapos nabalik hi Ate G. Nowadays, most of the people done their dental aesthetics and beautician abroad like Turkey. Ay, nanginginom pa Turkey. Dito sa amin, mga pearly white aligned teeth, we call them Turkish teeth. Sudyot, kumbaga. Ah, okay. Asya ngay-an eh. Ay, may-ada pa dugtong. Sige pa. Sabi han ak apoy, an ira gamit san sadto nga toothpaste, abo ngan asin. Oo, oo, abo. May paabo, may paasin. Pang-alis ng stain sa mga ngipin, especially sa mga mahilig magmama. Magmama. Yun. Thank you. Mamay ka, pati hi Ate G nanhinumdom han mga istorya ni Apoy, dida han imo istorya. Ala, pag-music la anay kita lugod. Ala, an sunod ta nga pahalipay, tikang naman from Kuya Piping, ngadto naman kita kan Kuya Dodgie Pumasin of Oras. Ha iya, You Don't Have to Say You Love Me. Queen. Thank you, Kuya Doji, nga nagpuso-puso la didi an mga mata ni Miss Myra han piyesa ni Sir Doji. Nasiring naman hi Atod Mylene, "Wah!" Kadako han iya tawa. Napatawa ak ni Vince ta, "Joe, Joe, it's all right. It's all right." Kadako han siring, "Ano, ubos man ito. Oh, it's all right." Ta kay, "It's all right" ngani didto. Okay la. Okay la. Yes, yes, it's all right. It's all right. Ay, ada nagbabalik hi Ate G. Agi daw. Sige, ala, basaha. Yun, agi daw kuno it nga sonata. You don't have to say you love me. Awit ng mga pusong nagsusumamo. Nagsusumamo, nagmamakaawa at umaasang mahalin. Kaloka. Kaloka. Ay, kaloka kasi ini. Sugad kami hito wara pag-agi, Ate G. Hindi ka ba nagsumamo at one time in your love life? Nawara kuno an audio. Ha? Nawara? Sige la. Nasiring nga diha comment section. Nawala ang audio, guys, sabi ni Ate G sa London. Bahala na dida hi Kuya Alquin. Okay na? Uy, kaupay. Ayun, kuno, nasiring hi imo Ate Mylene didto ha HK. Sige, balikan ta ngadi. Aha. Tita Myra. Don't you see? Now that you're gone, all is left was on my own. But I don't have to follow you and don't beg you to come home. Ay, kanta man an linya ini han kanta. Don't you see? Now that you're gone. Kuri. Tawa ni Vince. Asya an kinukurian. Ha, kuno nawala. Ah, okay, okay na. Aha, so, sige. Salamat siya, girls. Ngan siyempre, hira Sam. Ngan hin-o pa, duha adto nga mga guys dida. Nga Kuya Joey. Oh, Kuya Joey. Hi Sam. Hin-o pa? Oh, asya, hira nga duha. So, makadi na kita. Vince, paki-search ngay-an dida para mag-share ka kon what are most people attracted to. Di ba an aton last question? Ano ba it imo masinahangaan? It nakaka-attract ha im largo hit usa nga it mataas it irong or it irong o it ngipon. Ngipon. Yan. The nose or the teeth? Ayan. Sige, search da. Samtang babasahon ko naman mga answers didi. Opo, sige po. Ha akon timeline. Uy, kadamo, 3,000. Nasiring hi Miss Myra, nang bata pa ako, yung unang bunutan ako ni tatay ng ngipin. Aduy, tatay pa gud. Karadlo. Oo, basta tatay it magngingiho. Nakita ko yung may hawak siyang sinulid, tapos sabi niya, "Titingnan lang." Tapos biglang, tsuk! Hila. Nagulat ako, nabunot na pala ngipin ko. An akon amahin. Sa kaadlaw ak nga nag-iinuraw, nakahigot na. Dida an tanog, dida han, dinhi la prente. Sa kaadlaw. Hiso kay han nahihingaturog na ak, nahihingaturog kay wara kakaon ka, nadi talaga ak nga ngihuan. Ingon, nataktak na la. Wara na dida, ba, siguro han nakaturog ak. Siniring, tsup, siniring na la an ak nanay. Okay, so nasiring hi Ate Myra. Nang dalaga na ako, ay, namaga ang pisngi ko sa sakit ng ngipin. Pagpunta kong dentist, may sira daw ang tissue sa loob. Tapos sa labas, maliit lang naman ang sira. Ginawa ng dentist ay root canal. Mangilo kasi dinidrill para patayin ang nerve sa loob bago pastahan. Ano pa siya mintakin kinukontrahan, Vince, iton. Asya nga di ak nagpapapasta. Bahala na. Akseptado ko na nga asya na iton. Dati maraming nag-aakala na dentures ang ngipin ko or it nga pustiso, ano? Parang fake. Oo. Kasi pantay na pantay. Tapos sabi ng dentist, perfect ang sukat ng jaw. Wow. Ko, jaw. Pwede. Perfect. Panga. Panga. Oo, umahin niya panga ni Ate Myra. Yat asset. And proudly, I have that captivating smile. Yeah. Totoo naman ito. Wow. But after na mag-40 ako, yung mga bagang ko ang unang nasira. Kaya sa bagang ko, kulang na. Mas gusto ko po na maganda ngipin, okay na ako sa ilong ko. Ay, oo naman. Yay! Thank you, thank you, Miss Myra. Pupusuan ta didi. Samtang, adi hi Evita. Hi, Evita. Ikaw na pagbasa, Vince. Agid, Sige. Ay, wara naman didi, ano. Oh, nung kabataan ko, nasiring hi Ate G, way back late 70s, wala akong nakita na dental clinic dida ha Borongan those days. Oo, wara pa adto. Pero Doktor Araba, may-ada na hit ada han 70s. Okay, imo na, Vince. Didi hit comment sec? Oo, hi Ma'am Evita. Hala, grade 2 kuno hiya. Hala, hain na hi Ma'am Evita? Hi ako nakita. Ano daw? Sige. Hi ako na la, ano, kay may-ada kay search, di ba? Ay, di, Ma'am Evita. Sige. Okay. Grade 2 ak hadto, kay nadto kami private nga dentist, kay mapaburo ak hin tango. Naruyag na la ak kay mapalit kami hin Coke and ice cream, siring ak mudra. To make the story short, adto na ginkuli-kuli na didto. Badaw kay pagpugwat, diretso panalagan. Panalagan. Okay, nakabuhi. Nanay, nanay. Diri na ako, diri na ako hit nga Coke, ice cream, uli kita. Gindakop ak hin duha nga lalaki, ginpugol ak. Ayun. Nabunutan gihap. Oh, no. Ka-traumatic. Pero asya man talaga po, ano, an parang, ano tawag, parang remedy. Remedihan. Kahuman pagburo, ice cream. Oo. Para, uy, oo, ano amon, ice drop. Ice drop. Kaupay la. Thank you, Evita, han imo istorya. Damo nakarelate nga mga kaedad ta. Ngadto kita ha Canada ada ini, hi Marnet. Sige nga, Marnet. Para ha ak, maupay nga ngipon. Dagdag ganda ng points. Ano, smile kita nga maupay it ngipon. Ay, oo, maupay it iya it ngipon. Thank you, Marnet. Tapos na, ano? Hala, hi Bang Jennifer, pagtanggal ng ngipin para hindi masira, walang dent. Ah, okay. Sige, dapat nagtu-toothbrush hin maupay. Okay, thank you, Baying Jennifer. So, adi naman, ano, an aton na search. Okay, sige. Hala, chika dida, chika, Vince. Hain it mas maupay, mas attractive, ano? Ngipon kun irong? Hala, ikaw anay, baton, baton. Hi ako, para ha akon, sidngan ko, parang neutral man la hira nga duha, parang waray naglalamangay. Pero kun papipilian ak hin isa, masiring ako ngipon. Because? Kasi it ngipon, parang, tawag niya, parang, it is a, parang makuri it hiya ig-maintain it ngipon, no? Lalo na kay nakaon kita kada adlaw, toothbrush ko, andi da. So, it mag-upay nga ngipon, very attractive. Oh. Tapos ano, it iya smile, may pa-dimples, ano? Ay, ano. Tapos it iya cheeks, ano, na medyo mamula-mula pa. Rosy cheeks. Pero may ada usa nga particular person nga im gindi-describe. Ba? Aba, ako, no? Hi ako, irong, it, kasi irong. Tag-una kinukulawan. It nga, pino nga irong, pero ta imo. Oo, tapos, kay ta akon, dako man. Oo, bisan ngan it nga wara bridge, basta pino, nga gutiay, cute. Upay ko it pagkinulawan. Ay. Okay, so, pero ano, ngadi, ano, ano, na ano? Based on research, ano? Yeah. Based on statistics, nasiring ngadi nga, teeth are often considered more critical to overall attractiveness and social perception than the nose. So, parang mas attractive kuno kulawan it tango. For most people. Kaysa hit irong. Nasiring ngadi, no? So, research indicates that white, straight teeth are linked to perceptions of intelligence, success, and high social status, making them significant factor in first impressions. Parang kun kakulawan kuno nimo it usa nga tawo, ngan busag kuno it ngipon. Ngan tatrado, tutrupong. Tutrupong. Parang masiring ka kuno, "Uy, mayaman in." Parang sugahit. Kay syempre, parang, So, social status. Parang ginlilink nimo it social status it usa nga tawo. Oo. It tango. Pero hi kita, hi kami nga mga parents yana, nagsi-save up kami para hit brace hit amon mga anak, kamo na. Para magin maupay it iyo, it nga diri ba, basta aesthetics gad, matutuo. Yes. Kay kun nagsusungki-sungki la, dagko it ngipon, okay man it hiya, di man it problema igsupa, di ba? Kun ha function niya. Pero kay syempre, an aesthetics na, an maupay hiya pagkulawan. Yes. Pero may-ada ko damit han bata pa ak. Oh. An pirmi it binabantayan ha ak ni ante, ni ante mama. Hi, ano, hi Doktora Sili. An pirmi it binabantayan ha akon kay an ak tango. Kumbaga, in may-ada titubo, tapos nagbubulag, parang, "Kuya, sugarahin, sugarahin, para magdagkit." Sanglit, yana nga pagdako ko, parang waray gud problem san akon tango. Kay parang dentist pa la nga ante, diri po, nag-asikaso. Parang OB. OB po hiya, pero like, linya niya. Parang sugay ta dahit medicine. Shit, hiya, ano, parang, ngada han yana nga pagdako ko, maupay an akon tango. Parang tiripong, waray nag-o-overline, sugahit, mga Totoo. Han amon nga panahon, iton nga, an amon mga nanay, bisan hi Lola siguro, mahihinumdom kahit, ginduduon la, ginsisiring, para, siya la at hadto, okay man na, parang okay man everyday. Oo. Ginsisiring, ginduduon la. Okay man, effective man. Okay. So, imo na. Waray na, asya na adto. Ah, asya na at? Ah, so, mas Mas attractive it tango kaysa hit irong. For most people. For most people, worldwide, no? Oo. Okay, thank you, Vince. May-ada pa. Hi im Ate G. Ala, mga duha nga pahabol. Hi Lizel Ronda. Hello, Lizel. Thank you han paglanat. May na nga di. Ada hi Ate G. Noong kabataan ko kay back late 70s, wala akong nakita na dental clinic dida ha Borongan City those days. Oh, yadi pa last niya. Oh, yadi. Oo. I remember those days sa mga bata. Yung milk teeth nila na malapit na matanggal ug matingo-tingo na, itinatali sa may doorknob, sabay hila para matanggal. Totoo. An akon dida han harigi. Ba, tapos ikaw naman nagliliya. Ahay. Pero may-ada ko damat usa nga experience nga parang matingo-tingo na an akon tango, nak baby tooth, dida han prente. Pagkaon ko, luto, ano? Oh. Ba, warak sabot. Nasupa nimo. Pag-abat ko, wara na tango. Ba, ang Natulon. Parokit naninibsib, ti pinanuri kan ak tango dihan kuan. Tas wara na. Wara na ngay-an. Ba, natulon ko ngay-an an ak tango. Ada pa hi Ate G. Hindi. Good sets of teeth adds aesthetic beauty to facial contour. Oo naman, dako nga factor iton. Miss Myra, that's someone who says, "You have the sweetest smile." Oh, may hinumduman. Oh, an kuan, an imo encounter didto, no, may encounter na hinumduman kaniya gin-share. Hunong han pag-blush ada adto. Or basta, foreigner adto, ano, nga nasiring nga, "You have the sweetest smile." Ay! Ano na, last piece na kita, ano, Vince, ngan ka-break time. Last piece, aton pamatian an Once There Was a Love cover by Kuya Noel Tavera. Nag-champion ha Tuklas. Uy. Usa nga episode or season han Tuklas. Kuya Noel Tavera. Once there was a love deeper than any ocean, Once there was a love filled with such devotion. It was yours and mine to hold and cherish and to keep for a lifetime. Then you went away on that lonely day. Once there was a love, now I don't know how I can go on. Somehow I feel so all alone, wondering where I've got wrong. Once there was a love that will never come again. So let's not pretend once there was a love, but that was long ago. Now I don't know how I can go on. Somehow I feel so all alone, wondering where I've got wrong. Once there was a love that will never come again. So let's not pretend once there was a love, but that was long ago. Hi! Thank you, Kuya Noel Tavera. Wa, nagpaka-relate man adi. Uy, kaupay hit mga lyrics, ano, Vince, hit mga old songs, mga classics. Naka-relate hi Vince. Hindi ngani, naka-relate. Sige, basa dida, basa. Hi Ate Myra. Nasiring hiya, "Deeper than the ocean," kuno. Oo, tapos kuno, "Singlalim lang pala ng tabo." Kabo la ngay-an. O, hi Ate G na, Ate G, nagbabalik. Wow. Wow. Once there was a love. Oh, kay pauuraw mait nga sonata. Tagos talaga sa dibdib, kuno nga niya. Ika nga nila, totoong nagmamahal ka na nga pag yan. Pag yan ang naramdaman mo. Oh, promise. Thank you. Anong say mo, Vince? Waray ko na hit say dida. Waray na say. Mahal, mahal. Oo, barato it maupay, ano? Barato it maupay. Okay, dinhi kita natiklop na han aton break time pan-Martes, sa ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Bobby Rubin, ngan Engineer Alquin Baldonido, kami ngan hi Vince. Ate Ruth, nagpapasalamat kami, ha. Naliga gihap an hagkot, di ba? Hasta la vista. Thank you. God bless. Thanks, Vince. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, rehabilitasyon han Maharlika Highway ha Samar, ginpiho nga makukumpleto antes matapos an 2027. Kalidad han proyekto tututukan han DPWH. Naghatag hin madig-on nga commitment an Department of Public Works and Highways nga tal nga mababag-o ngan mapapahusay an kondisyon han bug-os nga Maharlika Highway ha probinsya han Samar antes matapos an tuig 2027. Segun kan DPWH Secretary Vince Dizon, an higante nga proyekto in kaparte han seryoso nga tinguha han administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mapakusog ngan mapahusay an imprastruktura ngan ekonomiya ha Eastern Visayas. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Samtang DOTr ngan DPWH mag-uusa hin pwersa para han integrado nga transportasyon ha Samar. Ha usa nga makasaysayan nga pagkatitirok upod an mga lokal nga pinuno han probinsya han Samar ngan mga opisyal han DPWH, kakulop Pebrero 2, iginlatag ni DOTr kon Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez in usa nga panhaluag ngan komprehensibo nga plano para ha modernisasyon han sistema han transportasyon ha Samar ngan ha paghigrani nga mga rehiyon. An estratehiko nga pagbuburublig han DOTr, DPWH, inanunuyo nga makab-ot an tinatawag full connectivity and mobility. Sigon kan Lopez, an pagdududrungan han pagrehabilitasyon han mga kalsada, tulay, pantalan ngan airport in usa nga paagi agod masiguro an madagmit ngan nga pag-uswag han ekonomiya ngan masiguro an seguridad han mga molupyo ngan mga produkto ha bug-os nga nasod. Report, igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Samtang big time contractors kukuhaon han gobyerno para ha Maharlika Highway rehab, sigon han DPWH. Kukuhaon han Department of Public Works and Highways an mga pinakadagko ngan reputable contractors sa nasod para padagmiton ngan sigurohon an dekalidad nga rehabilitasyon han Maharlika Highway. Sigon kan Public Works Secretary Vince Dizon, diri na uunahon han ahensya an gudti nga kontraktor. Lugod an ira itatap amo an dagko nga mga kompanya para han proyekto. Tikang han report ni Kasugbong Lawrence Tanjoco. Silingon ta naman an mga panhitabo ha langyaw. Senior Kremlin security official Dmitry Medvedev nagpahayag nga an Russia in diri naruruyag hin global conflict. Samtang US President Donald Trump nag-iban, nagpahabubo han buhis o taripa ha India, katapos nga hi Prime Minister Modi amo in umabuyon nga diri na magpinalit hin Russian oil. Israel nag-otorisar nga abrihan ngahaw an Gaza o an Rafah crossing ha Gaza pagkatapos hin haros 2 anyos nga pagsadhi hini. Samtang maabot hin sobra 200 ka tawo an namatay han in mga minahan didto ha Congo amo in mag-collapse o rumumpag tungod han mga pagparik, pagtuno han tuna o landslides tungod han grabe nga uuran. Inin sumala han mga otoridad nga nagkokontrolar, mga rebel authorities nga nagkokontrolar han area. Ug katapusan nga balita, an mga Ukrainians, in nagrisyo, nagsasarayaw, nagbabaluto, or iton nga sled nira, kapatarunos didto han ira salog nga haluag, halaba, pero matig-a, tungod kay ice na. Sarayaw hira didto, bisan mahagkot. Kay an salog nahimo na nga ice. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas.